Nes I ddewis astudio cwrs trwy Gymraeg achos mae yna lot mwy o gyfleoedd wrth wneud o'n Gymraeg na jyst os o'ch chi'n wneud o yn Saesneg. Mae gennych chi'r dwyieithrwydd wedyn, so da chi'n gallu astudio neu dysgu wedyn yn Nghymru. Neu achos bod chi fel elfen Saesneg, da chi'n gallu mynd i Lloegr neu mewn ysgol yn Llundain sydd hefo ysgol Gymraeg yna hefyd. So mae hynny'n gyfle gwych os da chi'n siarad Gymraeg, so chi'n gallu mynd i Llundain i ddysgu hefyd. Yng Nghymru i unrhyw person ifanc sy'n considero mynd i brifysgol ydy i feddwl yn galad lle maen nhw eisiau mynd a be maen nhw eisiau gwneud, a hefyd meddwl os dyn nhw eisiau parhau i wneud pethau drwy'r Gymraeg, achos dwi'n meddwl bod o fuddiol iawn i chi dyddiau yma bod gynnach chi'r ail iaith, so dwi'n meddwl bod nhw'n gysidro hynna'n ofalus. Dwi'n meddwl bod o'n sicr werth o, yn enwedig os ydych chi'n gwneud cwrs drwy'r Gymraeg, achos mae'n agor bob math o rysau i chi. Mae'n ysgoloriaethau ar gael, mae'n gyfleoedd gwell i gael efo cyflogwyr. Mae'r rhan fwyaf o'r cyfleoedd ydw i wedi cael ers dod i Fangor wedi bod oherwydd bod fi'n gwneud cwrs gradd drwy'r Gymraeg. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi bod yn wych o ran rhoi cyfleoedd gwaith a just arwain y ffordd i gael cyfleoedd gwell. Na beth beth ni'n gweud, achos pryd nes i ystyried, o'n i'n ddim yn cweit yn gwybod dylai wneud beth am y dyled ac yn y blaen. Wel, mae Coleg Cymraeg yn cynnig arian i chi. Maen nhw'n cynnig y cefnogaeth, ewch ar cefnogaeth yna, mae fe ar gael. Fi'n ffodus, a mae unrhyw sy'n mynd i ddod i brifysgol yn mor ffodus bod yna arian ar gael, bod yna cymorth ar gael, a bod yna ddarpariaeth iaith Gymraeg. Na fe a nawr yw'r amser, na beth beth ni'n gweud.